Ym Mro dir, mae plant Port Talbot yn poeni am ddyfodol y blaned. Mae byd yn mynd yn really poeth. A wedyn bydd popeth yn just wedi cael ei destroio. Rwy'n ofnus am anaddeiliad oherwydd maen nhw ddim yn really gwybod beth sy'n digwydd. Rwy'n poeni am y eith gwyn oherwydd maen nhw'n ar icebergs bach a maen nhw mewn 2009 oedd nhw pobman. Erbyn 2050, God knows beth sy'n mynd i digwydd os am ni'n cario ymlaen fel hwn. O Fro Dir i Fro Idris yn y gogledd, ac amaeth yw calon y gymuned yma. Poeni felly am effaith newid hinsawdd ar ffermwyr mae disgyblion dinas Mawddwy. Mae ffermwyr yn colli tir nhw oherwydd mae'r Atlantic yn toddi a wedyn mae'n neud y môr yn codi a wedyn mae y tir yn mynd o dan y môr a mae'n just neud ffermwyr colli tir nhw lot. Fi wedi bod eisiau ffarmio ers fi'n 2-3 oed. Fod mae'n mwy sych, fod mae'n mwy glib, fe weithio bydd yna flood. Mwyn ceisio datrys newid hinsawdd, mae Llywodraeth Cymru eisiau i ffermwyr blannu mwy o goed ar eu tir. Ond nid pawb sy'n hapus am hyn, a bechgyn Bro Idris sydd eisiau'r arweinwyr a'r gwleidyddion wrando ar ei neges. Mae gyd o'r ffermwyr yn cael bai ar gan, rhaid nhw, a mae gyd o'r Llywodraeth Cymru yma yn dweud bod rhaid nhw plannu 10 a 100 o goed ar ei fferm, a dyn ni'n eisiau neu hynna achos dyn ni'n colli gyd o'n tir ni. Mae Llywodraeth Cymru yn dweud i bod yn gweithio'n galed i fynd i'r afael a newid hinsawdd, a'n dweud bod angen i blant a phobl ifanc chwarae'r rhan hefyd. Maen nhw hefyd yn dweud na fydd angen i bob ffarmwr blannu mwy o goed os oes ganddyn nhw ddigon yn barod. Ydy, mae poeni am ddyfodol y blaned yn normal, ond mae'n bwysig cofio bod yna bethau dyn ni'n gallu gwneud. A phlant Bro Dir a Bro Idris yn obeithiol am ddyfodol ein byd. Roi mwy o paneli solar fyny, defnyddio llai o blastig a roi mwy o melyn wynt i fyny. Mae'n kind of galed hefyd, mae lot o pethau ti'n gallu wneud i helpu, ond y peth mwyaf yw y pethau bach sy'n cyfri. Rwy'n hyderus rwy'n, oherwydd os ni'n just trio, rwy'n meddwl bai 2050 ni'n gallu gwneud e. Gael newid yn pwysig hefyd ni'n gallu newid e. Does dim fel dweud pryd ni'n gallu datrys e, ond fi'n gwybod os ni gyd yn neud rhan ni yn helpu, bydd yn digwydd yn fwyach na ti'n meddwl. O'r gogledd i'r de, mae'r neges yn glir. A gobaith y bobl ifanc yma yw y gallwn weithio gyda'n gilydd i wneud newid go iawn.